Horlama tedavisi var mıdır diye sorulduğunda açıkçası horlamaya neden olan sebebi ortaya koymak gerekiyor. Eğer hastanın horlamasına sebep olan şey burun tıkanıklığı ise tabii ki bunun cerrahi olarak düzeltilmesi mümkün. Eğer boğaz bölgesinde bademciklerin büyük olması, küçük dilin olması gerekenden daha büyük ya da gevşek ya da damağın sarkık olması gibi diğer nedenlere bağlı oluşan anatomik problemlere bağlı oluşan horlamaların cerrahiyle düzeltilmesi tabii ki mümkün ama bazen hastalarımızda kilodan bağımsız, anatomik fonksiyonlardan bağımsız sadece pozisyona bağlı horlamalar, yanlış yastık kullanımına bağlı horlamalar da görülebilmekte. Doğru tanı ve doğru tedavinin yapılabilmesi için fizik muayene çok önemli. Belki uyku testi yapılarak hastamızın gerçekten uykuda horlama şiddetinin hangi pozisyonda horladığını ortaya konulması önem arz etmektedir.